Mugere bw'omwana w'emyaka 5 aselieta Cornelius Kurwasi Kenyarokia Nyamakene kiabira sublocation ase ward ya Kemera hebunge ya Kitutu Masabe County Nyamira yoborete habu igoro ni goto karero asensemo ya mugonchoro ase boigo obwate chingoma chinti ndio muri kitwe Cliff Tyson Manyara na roboti rwa Senchira yoboikira Cornelius nigo arenge omwana oyo mubweka ase family yabo. Konyora nigo aikire emyaka 5 boigo ase skuru nigo aikire konyora egredi getangani. Nigo liarenge rituko liegoro mogoroba angensa eyemo ya mogoroba nenusu ekero asokete isiko na ticheti kwirana 9. Nigo bamurigetie botuko obogima boigo rituko ligima lia rero ase babeka chiro botikira ase omobere oye otoka kore echaime kore ne chingoma chintindi ase omotwe oye. Oyoiga intatumwa abo Cornelius engineer Kimanuti inkani gaiga omwana gasirete chinse cyamagoroba cyarenge saa 1:30 aho getie kero agasoka isiko ngakanga igaenda sengina akoni binte para kurende nganyorekana ngatari oro so kero twachi kumuganya baka chinse iga saa 2:30 ali twachete kumurigia ngayo mwana ara sabantu bande sasa abana bande bari ochesa komo ekanyorekana ngamwana oitayo Ruena tuangete ko ligia umwana opo tukobogima paka muna twikire bono mambia achire paka bono mugasa achire gotoka gaye karutire chaimi abamate boigo abanyakenyero nigo baichana na nigo bagikeria enganeyo igo nale gochigo kwanera ringane ringa ekinegetende kebe goito mwana moke gotabwati sambi naye omwana owaka okorama na nditeka ibere no ramonere onyensa chinde kwa bate kilachi no mwiboli oye Osenza jide kwa igwa tobengana kyo mwana yale buyiga osaro mungaini egente kyo ngwata yange kinegente kebe na ntoro chikabaga bana munegesaku na ichanire sana na yakoreke na mwanya abantu bose bayichanire na kiagere tu achirega iga ingane ritira ndira to kino yangake patikira egera bonyora ngo mwana umusini ni buno yo tabwatike mwana monta go itwenjere ngabuneya tere koro kiboronge na nda bayiboli baye nabantu bakweligeria so kweligeria kwa mabera isa kweligeria so kweligeria gokongi na kweligeria so kweligeria gokong father monero mwana buye kababwate anda ke batagete ke wango gete bamanya korengeria maganande ngabona iga igo babeka namo baso echaime gotugama kurigereri gochiarie chaime egesie ki omwana otoka lakini otoka gakwete gakio nyendiria tokorenge moyo gakia ngontu agoka gakio uri okorete iga nyasaye tata tamo omoremba asobogima bwaye omugambi bworogongo nigo nere agikeria enganeyo ase aboria bayiboli bonsi banyare ko bamaiso ase abana babo anene chinsa cha magoroba omwana oyo galipote tikururi kuria marogoba chinsa cha marogoba iga saa 1 ali omwiboli nyana ngakete simingo omwana oyo osire tukaba kubeka matangazo gochisa bayiboli mbali ng'omwana nasire ende bono mambio mwasanchivu naije bakankaga otebuno omwana asire tobateba meke report police na ndibaite ange igabarora on marwana na kirwesi umwana utokira kwete jamega goto gusaba ibuli bon space babeta bali nda bana babo kubarure skuru bamanyanga ya bana bagutoka na ndi twari gusaba bali bon space ndora twari bumanyi oyo koletaye usuka kire gokoraya munyale kubwatisha bantu badisha ndi nyale konyoro bumaye omobere oye nigo orusigwa asayo na koirwa engendu ekero obutuki bwachakiwe Kuripoti Katembe, Kuro Mugonjoro, Kemera Ward, Kitutu Masaba, Nyamira County, Cliff Tyson.